بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الآخرة خيرا من الدنيا وأبقى، فزهد فيها من عقل واتقى، فأكرمه الله تعالى بالراحة والهنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبي الرحمة والهدى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد إمام الزاهدين الأتقياء، وعلى آله وصحبه وذريته ومن اهتدى، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan alim ulama, para muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur selalu kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali mengumpulkan kita, mempertemukan kita di majlis yang penuh berkah dan rahmatnya ini. Salawat dan salam keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat dan zuriat beliau serta pengikut beliau sampai hari kiamat nantinya. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الثالثة والثلاثون بعد المئة من الحكم العطائية. Hikmah yang ke-133 dari Al-Hikam. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترحل إليها، ولرأيت محاسن الدنيا قد ظهرت كسوة الفناء عليها. Yang artinya, jikalau memancar bagi engkau oleh cahaya keyakinan, niscaya engkau melihat akhirat itu lebih dekat kepada engkau dari bahwa engkau berangkat kepadanya. Dan niscaya engkau melihat keindahan-keindahan dunia ini sungguh nampak gerhana kebinasaan atasnya. Itulah terjemah hikmah yang ke-133 ini. لو أشرق لك نور اليقين, jikalau memancar bagi engkau cahaya yakin. Yakin itu artinya العلم الذي لا يخالطه ريب ولا شك. Yakin itu adalah ilmu yang tidak bercampur dengan keragu-raguan. Itu disebut yakin. Pengetahuan, nah, pengetahuan yang tidak bercampur dengan keragu-raguan. Itu disebut yakin. Kita mengetahui manusia itu pasti mati. Nah, itu yakin kita. Yakin, karena sedikit pun dalam hati kita tidak ada keraguan. Sedikit pun dalam hati tidak ada keraguan bahwa manusia itu pasti mati. Nah, jadi terhadap kematian itu kita yakin. Andai kata memancar bagi engkau oleh cahaya yakin itu, لرأيت الآخرة حاضرة لديك, niscaya engkau melihat akhirat itu hadir di sisi engkau. ولرأيت محاسن الدنيا وزهرتها قد ظهرت ظلمتها وفناؤها وكثرة عنائها وقلة راحتها. Dan niscaya engkau melihat keindahan perhiasan dunia ini, sungguh nampak kegelapannya, kebinasaannya, banyak susah payahnya, dan sedikit kelapangannya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itu andai kata kita mempunyai yakin yang memancar, yakin yang bisa menerangi hati kita, niscaya kita melihat bahwa akhirat itu sangat dekat, dan kita melihat bahwa keindahan dunia ini adalah kegelapan, banyak susahnya dan sedikit kelapangannya. Nah, masalahnya kita yakin, yakin bahwa akhirat itu lebih baik dari dunia. Kita yakin. Karena apa yakin? Karena itu firman Allah. Allah berfirman dalam banyak ayat di Al-Quran bahwa akhirat itu lebih baik dari dunia. Nah, kita yakin. Hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun banyak menyampaikan demikian, bahwa akhirat itu lebih baik dari dunia. Akhirat itu kekal, dunia itu binasa. Kita yakin. Cuma sayangnya keyakinan kita ini belum memancarkan cahayanya. Itu masalahnya. Ibaratnya sintar tuh, kita ada punya sintar. Tapi sayangnya sintar ini kada benyala masalahnya. Sintarnya ada. Cuma masalahnya kada benyala. Kada benyala itu. Yakinnya kita ada yakin. Sangat yakin. Siapa pun menggoda, siapa pun yang merayu, membujuk agar kita percaya bahwa dunia lebih baik dari akhirat, tentu kita kada mau. Siapakah membujuk? Yakini nah bahwa dunia ini lebih baik dari akhirat, tentu kita kada mau mengikuti pendapat itu. Berarti keyakinan kita sangat yakin bahwa akhirat itu lebih baik. Tapi tadi sayangnya yakin itu belum asyraqa, nah, belum memancar, belum memancar. Nah, jakanya yakin itu sudah memancar ke dalam hati kita, nah, kita akan melihat, oh, ternyata akhirat itu memang lebih baik dan dunia ini memang ditinggalkan, memang binasa. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, masalahnya bagaimana caranya agar keyakinan yang sudah ada dalam hati kita ini bisa memancarkan cahaya? Bagaimana caranya supaya sintar kita nih benyala? Sintarnya nih ada banar sudah. Sintarnya ada. Ada nang baterai dua, baterai tiga, cuma kada nang benyalanya. Nah, para ulama menjelaskan caranya untuk menyalakan sintar yang ada itu, untuk memancarkan keyakinan yang ada itu. Caranya. Nah, kalau kita mau mengikuti petunjuknya ini, maka sintar kita ini benyala. Nah, kita melihat, oh, ini nang emas, ini nang bata, ini yang batu, ini yang pirak. Ini karena kita sintar ini kada benyala, kita kada melihat, raup tarus. Yang pertama, caranya itu adalah kasratu zikri la ilaha illallah. Menyalakan yakin ini. Menyalakan yakin supaya memancar cahaya, banyak berzikir dengan zikir la ilaha illallah. Nah, pengertian banyak itu, menurut pendapat sebahagian ulama, ya paling kada 700. Nya banyak tuh macam-macam pulang arti banyak tuh. Ada banyak nang paling sedikit, ada banyak yang sedang, ada memang banyak. Nah, sebanyak-banyaknya zikir itu kada tahingga. Ada orang yang setiap napasnya mengeluarkan zikir, Ada yang paling sedikit, ukuran banyak tapi nang paling sedikit 700. 700 kali. Itu sudah masuk banyak. Cuma banyak yang paling rendah. Nah, banyak yang paling rendah. Nah, 700 itu zikir la ilaha illallah, kalau kita ucapkan dengan keadaan yang bagus, dengan hati yang benar-benar menghayati, pengaruhnya akan luar biasa. Luar biasa pengaruhnya. Kenapa zikir-zikir yang kita baca ini kada berpengaruh? Nah, karena kita baca memang hati kita kada berzikir. Hanya lisan kita, la ilaha illallah, la, orang 10.000, umpat 10.000. Tapi hati kita kada berzikir, oleh karena itu zikir ini kada memberi bekas, kada memberi pengaruh apa-apa terhadap hati kita. Nah, cukup 700 sehari zikir. Misal 350 siang, 350 malam, tapi dengan kualitas yang bagus. Nah, zikirnya mantap. Zikirnya beraturan. Apa yang kita baca, apa yang ada di hati kita, mesti sesuai. Nah, cukup 700 sehari. Nah, ini satu usaha untuk menyalakan sintar. Satu usaha untuk yakin itu bisa memancarkan cahaya ke dalam hati kita. Banyak zikir. Yang kedua, kasratus salah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, banyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sama tadi, 700 paling kada. Kalau kita 700 bersalawat, bersalawat 700 itu sudah dianggap banyak. 700. Cuma tadi membaca salawatnya dengan sebaik-baiknya. Membaca salawat dengan setenang-tenangnya. Bagi orang yang pernah bermimpi melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hadirkan waktu membaca salawat itu beliau ada di hadapan kita. Bagi yang belum pernah bermimpi melihat wajah beliau dan pernah ke makam beliau, bayangkan bahwa kita duduk di depan makam beliau. Duduk di sana. Nang kada suah bamimpi, belum biasa ke sana, gambarnya ini dibayang-bayangakan, nah, kaya apa makam Nabi itu. Nah, seolah-olah berada di makam beliau. Nah, baca salawat 700. Itu pengaruhnya terhadap menerangi keyakinan itu supaya bisa menimbulkan cahaya. Yang ketiga, kasratut tafakkur. Nah, banyak berpikir. Nah, banyak berpikir fi fana'id dunya wa ahliha, pada fananya dunia dan ahlinya. Banyak berpikir, berpikir antara dua dunia ini. Bila kada kita meninggalakan inya, inya meninggalakan kita. Walhasil, orang yang dengan dunia pasti berpisah. Pasti berpisah. Bila kada kita nang meninggalakan inya, inya meninggalakan kita. Ada orang yang dulunya kaya, bangkrut. Ditambah hutang ke sana kemari. Hanyar mati. Ini lebih dahulu dunia meninggalkan inya daripada dirinya. Ada orang yang sedang kaya-kayanya, sedang makmur-makmurnya, mati mendadak. Nah, inya meninggalkan dunia. Nah, kita ingat orang-orang yang seperti itu. Oh, dulu si anu tuh sugih, mati jua. Si anu tuh sugih, bangkrut. Si anu tuh sugih, banyak banar penyakitnya. Si anu tuh sugih, kita pikirakan banyak-banyak memikirakan hal itu. Nah, kasratu tafakkur fi fana'id dunya wa ahliha. Yang keempat, mukhalatah bis salihin ma'al adab. Bergaul, sekedudukan, bakawan dengan orang salihin, tapi beradab. dengan mereka. Kayak apa adabnya bergaul dengan orang saleh itu kayak apa? Karena kalau kita dekat dengan orang saleh, bahkan orang wali sekalipun, tapi kalau kita kada punya adab, kada punya aturan, nah, pergaulan itu bukan membawa berkah, justru bisa sebaliknya membawa kemudaratan kepada kita. Nah, jadi bakawanan orang saleh, ma'al adab, beadab. Nah, kita bakawan orang saleh mestinya kayak apa? Kalau kita sudah bakawan dengan orang saleh, walaupun sehari, walaupun 2 hari, apalagi lawas, tapi ma'al adab, beserta adab, maka cahaya yang ada pada diri mereka itu akan memancar ke dalam hati kita, akan masuk ke dalam hati kita. Nah, kenapa kita bergaul orang saleh, tetapi yakin kita masih belum memancar? Karena kita bergaul la ma'al adab, tidak beserta adab. Nah, tidak beserta adab. Itu yang menyebabkan bahwa sedemikian kita dekat dengan orang saleh, tapi kada ada manfaatnya dari segi menambah keimanan, menambah keyakinan itu. Karena kada beadab, kada beaturan. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi empat hal itu. Yakin yang ada pada kita ini sudah ada yakinnya. Nah, kayak apa yakin itu supaya memancarkan cahayanya? Banyaki zikir la ilaha illallah dengan hadir hati, banyaki salawat dengan hadir hati, banyaki tafakur tentang kebinasaan dunia dan ahlinya. Yang keempat, berteman, berkawan, sekedudukan, semajlis dengan orang-orang salihin dan disertai adab dengan mereka itu. Nah, yakin, jamin aja kalau empat itu jalan, maka yakin kita ini akan menimbulkan cahaya, akan membuahkan cahaya yang bisa melihat bahwa akhirat itu memang lebih baik daripada dunia. Para muhibbin rahimakumullah. وإنما عظم الدنيا ورغب فيها من ضعف إيمانهم وقل نور يقينهم. لو قوي إيمانهم وأشرق نور يقينهم لزهد في الدنيا ورغب في الآخرة. Hanya saja yang mengagungkan akan dunia, yang gemar pada dunia, orang yang lemah imannya. Lemah iman, sedikit cahaya keyakinannya. Andai kata kuat imannya, memancar cahaya yakinnya, niscaya dia akan zuhud pada dunia ini dan gemar pada akhirat. Itu sudah masuk akal. Akliyah itu masuk akal. Kalau kita ini sudah tahu bahwa ini bata, nah ini ada emas, kita melihat kedua-duanya, tentu kita gemarnya ke emas sana. Nah, akhirat tuh emas. Tambahnya kekal lagi. Dunia ini bata, hancur. Nah, kenapa kita memilih bata mati-matian? Di emas tuh kita kada melihat. Nang kita lihat hanya batanya wara. Nah, batanya yang kita lihat nih. Lalu kita kepingin mengumpul bata sebanyak-banyaknya. Padahal segudang berapa dah harga bata? Nah, para muhibbin rahimakumullah. ورد في الحديث, datang dalam hadis, "لو يعلم الأمير ما في ذكر الله لترك إمارته، ولو علم التاجر ما في ذكر الله لترك التجارة، ولو أن ثواب تسبيحة واحدة قسم على أهل الأرض لأصاب كل واحد عشرة أضعاف الدنيا." Jikalau mengetahui seorang amir, amir ini dikatakan pejabat boleh, amir. Jikalau seorang amir ini mengetahui, melihat pahala yang diberikan Allah kepada zikir, niscaya dia tinggalkan jabatannya itu. Jikalau pedagang itu melihat pahala zikir, dia tinggalkan perdagangannya itu. Cuma kada melihat tadi. Makanya orang berebut jadi pejabat. Inya kada melihat pahala zikir. Nah, para muhibbin rahimakumullah, dan jikalau pahala satu tasbih, artinya subhanallah, itu satu tasbih, sekali tasbih. Pahala subhanallah. Kita ucap subhanallah, dapat pahala. Nah, dapat ganjaran. Tapi di akhirat kina ganjarannya, bukan di sini, di akhirat. Nah, dapat ganjaran. Jikalau ganjaran itu dibagi kepada penduduk bumi ini, niscaya masing-masing penduduk bumi dapat 10 kali lipat dunia ini. Satu tasbih itu, subhanallah, sekali. Itu pahalanya, andai kata didatangkan dalam dunia ini, nah, dibagi-bagi, satu orang dapat 10 kali lipat dunia. Makanya di sini dunia ini laisat daral jaza, dunia bukan tempat pembalasan, kada cukup tempatnya. Tempatnya ini kada cukup Allah membalas itu. Nah, terhadap hadis-hadis Nabi seperti ini kita yakin bener itu, yakin bujur. Ini Nabi pang madahakan, siapa kada yakin? Masalahnya yakinnya ini nang belum benyala lagi kita nih. Nah, ini aja masalahnya, yakinnya kada benyala, lalu kita masih mati-matian mengejar dunia ini. Para muhibbin rahimakumullah, orang yang banyak menggunakan waktu untuk akhirat, banyak menggunakan pemikiran untuk akhirat, satu tanda orang ini yakinnya bernyala, yakinnya hidup. Orang dengan duit, dengan duit dia berani membangun masjid 1 miliar, 2 miliar, di kantongnya sendiri dia keluarkan duitnya membangun masjid, membangun madrasah karena Allah, ikhlas. Ini tanda orang yang bernyala yakinnya. Jakanya yakin itu kadap, kada benyala, kada wani mengeluarkan 1 miliar membangun masjid itu, jelas kada wani. Duit nang sing lapahan itu mencari, dibangunakan ke masjid 1 miliar, kada wani, jaminnya kada wani. Kenapa ada orang yang mampu nyumbang membikin masjid 2 miliar, 3 miliar, 10 miliar? Ikhlas karena Allah, bukan karena partai politik. Kada ada urusannya nih. Mun itu 2-3 miliar wani aja inya habis-habisan, lain kisahnya. Ini lillahi ta'ala. Duit 10 miliar tuh banyak banar duitnya. Kita melihat aja kada biasa kita duit saitu kaya apa. Nah, diberiakan membangun masjid. Ada tujuan kadada, lillahi ta'ala. Ini orang ini nyarak banar yakinnya. Nah, nyarak banar yakinnya itu. Bah, kalau babaya yakin aja kada taunjuk duit saitu. Babaya yakin aja kada taunjuk, kada tasarahakan duit macam itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innan nur idza dakhalal qalba insyarahas sadru wanfasah." Rasulullah bersabda bahwa cahaya itu kalau sudah masuk ke dalam hati, terbuka hati kita. Nah, cahaya ini, cahaya keyakinan tadi, kalau sudah benyala inya, nah, kalau sudah benyala, nang jadi pejabat mundur. Kalau sudah benyala itu, apalagi handak, nah, ada dilapasnya. Cuma Allah dengan hikmahnya, dengan hikmahnya Allah mengatur dunia ini binasa sampai sekian tahun. Kalau kadada pejabat, dunia akan hancur. Kalau kadada pedagang, dunia akan hancur. Maka dipilihnya lah orang-orang yang hina untuk mengurusi dunia itu. Kalau itu orang mulia, kada Allah suruh jadi pejabat pang inya. Kalau orang mulia di sisi Allah, kada akan suruh di toko itu begana. Di masjid, di mihrab, di tempat-tempat mulia. Tapi Allah dengan hikmahnya mengatur, menetapkan bahwa dunia akan binasa sekian ribu tahun, lalu ada yang menjaga dunia ini. Mun kadada toko bedagang, kaya apa kita makan, kaya apa kita urusan ini, kadada pejabat, kaya apa kita. Nah, Allah pilih orang-orang hina untuk mengurusi yang hina dunia ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nabi contohnya tuh orang mulia. Adalah suruh Allah Nabi itu diserahi tugas mengurus dunia. Ini orang mulia. Allah kada akan membiarkan orang mulia mengurus yang binasa, yang hina. Nah, cahaya keyakinan itu bila mana masuk ke dalam hati, hati terbuka dan lapang. قيل يا رسول الله هل لذلك من علامة يعرف بها؟ Adakah tandanya, alamatnya orang yang hatinya itu terbuka? Adakah tandanya orang yang cahaya yakinnya itu memancar ke dalam hatinya? قال نعم, ada tandanya. Ada tandanya. Apa tandanya, jar Nabi? التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزوله. Itu tiga. Tiga tanda orang yang bercahaya, nah, yakinnya itu masuk ke hatinya. Pertama, التجافي عن دار الغرور, merenggang daripada negeri penipuan ini. Nah, merenggang dari dunia. Kaya apa merenggang dunia itu? Maka kita dalam dunia bagana. Merenggang dari dunia, ujar Nabi. Nah, tandanya. Arti merenggang dari dunia, التجافي عن دار الغرور, merenggang dari negeri tipu daya, merenggang dari negeri dunia, artinya orang ini mengurangi, nah, kesibukan-kesibukan duniawinya. Mengurangi pikiran-pikiran duniawinya. Mengurangi kepentingan-kepentingan duniawinya. Itu merenggang artinya. Kalau dulu bausaha sekian waktunya, dulu mikirakan dunia sekian waktu, sekarang dikurangi. Nah, dikurangi. Dulu berdagang 7 hari, sekarang tinggal 3 hari lagi. Nah, dikurangi. Pemikiran-pemikiran dunia dikuranginya. Itu bukti dia merenggang dari dunia. والإنابة إلى دار الخلود, dan kembali ke negeri akhirat. Nah, arti kembali ke negeri akhirat adalah bahwa waktunya, pikirannya, perhatiannya banyak mengarah ke akhirat. Waktu digunakannya lebih banyak untuk akhirat, nuntut ilmu, beribadah, berbuat baik. Pikirannya pun banyak ke sana. Ada orang manawari urusan dunia, bah, kada usah, kesibukan sudah banyak. Ada peluang dunia, kada perlu menambahi urusan dunia. Nah, ini tanda orang yang kembali ke negeri akhirat. Yang ketiga, والاستعداد للموت قبل نزوله. Yang ketiga adalah bersedia mempersiapkan diri untuk kematian sebelum datangnya. Nah, ini paling nyaman dah orang siap itu. Orang belum maambili sudah siap di muka rumah. Nang maambili nyaman, nang diambili nyaman. Itu kalau nang maambili nyaman, nang diambili nyaman kalau sudah siap nih. Kalau kita maambili orang, babaju balum orangnya, bah kita nang maambili lapah, nang diambili kalang kabut. Janji nah tulak jam sekian, ambili salawar katuk masih babaju kada, mandi balum orangnya. Nang maambili susah, inya pun nang diambili kalang kabut. Nah, coba kalau kita janji, kita tunggu di muka rumah, nang maambili nyaman, nang diambili nyaman. Artinya apa? Kalau kita sudah siap itu, Izrail mencabut nyawa tu mudah. Nah, ini sudah siap orangnya, sudah siap. Jadinya mencabut nyawa kada bakarasan lagi, kada bapaksaan lagi, ini sudah siap. Isti'dad, nah, lima ba'dal maut, nah, bersiap, mempersiapkan diri bagi kematian sebelum datangnya kematian itu. Ini bukan diartikan bersedia kain kapan, bukan itu maksudnya. Bersedia kuburan, bersedia tabala, kada itu. Maksud mempersiapkan diri sebelum datangnya mati itu adalah tobat kepada Allah. Nah, hutang-hutang dibayari, kezaliman-kezaliman minta halal. Itu artinya siap. Bukan alkah disiapakan, kada, kada alkah. Tuhan kada memandang alkah nitu. Alkah. Nah, mempersiapkan diri sebelum datangnya kematian itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. روي عن أنس رضي الله عنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي إذ استقبله شاب من الأنصار. Anas bin Malik meriwayatkan sebuah hadis, sewaktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan, tiba-tiba datang seorang laki-laki dari orang Ansar. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: كيف أصبحت يا حارثة؟ Bagaimana keadaan kau di pagi hari ini, wahai Harithah? قال: أصبحت مؤمنا بالله حقا. Di pagi ini ulun, wahai Rasulullah, beriman dengan Allah, sebenar-benar beriman. فقال له: انظر ما تقول، فإن لكل قول حقيقة، فما حقيقة إيمانك؟ Ujar Nabi, pikirkan yang kau kata. Karena tiap-tiap perkataan itu ada hakikatnya. Apa hakikat iman engkau? Jar Nabi, kaya apa keadaan ikam nih? Beriman kepada Allah, sebenar-benar beriman. Nah, jar Nabi, napa garang hakikat iman tu dulu? فقال: يا رسول الله، عزفت نفسي عن الدنيا فأسهرت ليالي وظمأت نهاري. Menjauh diriku daripada dunia. Nah, diri ulun ini menjauh dari dunia. Artinya kesibukan dunia, pikiran dunia, jauh. فأسهرت ليلي وأظمأت نهاري. Maka ulun malam bagadang baibadah, siang puasa. Jadi artinya apa? Orang nang kawa bagadang malam baibadah itu orang nang pikiran jauh dari dunia. Orang nang perhatiannya jauh dari pikiran dunia. Kalau orang masih hubbud dunia, dijamin aja kada kawa begadang malam baibadah. Nah, ini kalimatnya. عزفت نفسي عن الدنيا فأسهرت ليلي وأظمأت نهاري. Ulun jauhkan dari ulun pikiran-pikiran dunia. Ulun jauhkan dari ulun kepentingan dunia, maka ulun bangun malam dan puasa siang hari. Jadi handak kawa baibadah malam, kaya apa caranya? Kada ngalih. Kurangi pikiran dunia. فكأني بعرش ربي بارزة، وكأني أنظر إلى أهل الجنة يتزاورون فيها، وكأني أنظر إلى أهل النار يتعاوون فيها. Seolah-olah ulun, wahai Rasulullah, berada di hadapan arasnya Allah. Seolah-olah ulun memandang kepada ahli surga saling ilang bailang. Seolah-olah ulun memandang kepada ahli neraka saling minta tolong satu dengan yang lainnya. فقال له, ujar Nabi, أبصرت فالزم. Ikam tu sudah bujur. Kekali itu. Jangan dipindah lagi, jangan diubah lagi. Itu sudah bujur. Artinya ikam ni punya hakikat iman. عبد نور الله الإيمان بقلبه, ujar Nabi, engkau ni adalah hamba yang Allah terangi hati engkau dengan iman. قال: يا رسول الله، ادع الله لي بالشهادة. Wahai Rasulullah, doakan ulun mati syahid. Ujar Harithah nih, doakan ulun mati syahid, wahai Rasulullah. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka Rasulullah pun mendoakannya, mudahan engkau mati syahid. فقتل يوم بدر شهيدا. Maka dia terbunuh pada perang Badar sebagai syahid. Harithah رضي الله عنه ونفعنا بعلومه وأسراره. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hikmah yang ke-134. لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه سلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك.